Bisiti जों हायर सामung tangsa khnai na lai phirai takuk niranjan jamatiano joraya pharido Bolong lai lai korang sehari ngetang
bai karangoi nirok pandeman hanai kaisa sungjak tongo nirok tamane ngoi o sia kha thijak rok hai khalai nirok kha thiyei tongba hai ngyawi nirok ni bisi nirok kisingo nirok u kogno sawai nirok kha thangsalai di hini elambago sajak tong tisaloni ki basabo je keo kristono angno kristono ano mathang nai hini poito khlai nirok boni hajak mani boni mathang mani gorono borok nukha kai toro borok khaksangma makha santi makha je keo kathang tongtutoi kristono ani mathang nai hini gose nai rok te boni mungai baptismo nanai rok kristo je pro ditio bar agomon angnai afro borok kathang wine chukna hawati sait langjangnai omo elem bago kok sajak tongo te kai tono poito khlaibai thuyui thangnai rok skango borokbo haine hai thangui baja phinai ang sangsarno mesen kha kroso kanta bujagui ang thikha thimani yagolo nokha salthani salo ang haine hai kthino mesenei ule naide ang kathang baja kha kthino mesenei hene jisu kristo mathang jalphi mani hangai basawai bo ang kthia himbang kathang hene proman khlai kalang thangmani hai nirok bo ma hai khlai hangai basa phinai je kewano poito khlai nero ang sangsarno te kthino mese kha o ko elambago sujak tongo kristo jisu kathangui ni bono proman khlai kalang thangkha haini mawi taku bukurok nirok poito khlai nero tamani bagoi o siaro hainero khathi tongba haingyawi niro poito khlainero thui hakor phojak thangbana ang second coming o ani ditio bar agomono niro thangui basa phinai te molbrung bra ang bai baksa khlai chukna hawanero thiphlaya omoro tongnai hene niro siade ba bono muito khlai pidi hai khlai o kogno nirok bai nerok kising salai khorok sate khorok sanirok khakasang ma sirolai di